Omo nwphani gari showroom da mo? Nini jati gustini gari showroom da mo? Omo hai hwnwi hwnai rok, comment hamya khlainai rok, ani thani norok gari se paiya kungkha hinkhe norok bahai khe saimanai hwno. Ang kom khe phalwi tongo hwnwi norok saide mankha hwno. Thanai maso testa gari phalo ang, borokno swngya sidi. Bui EMI maso o 13,000, 12,000 maso o. Ano oro painai rok matro bwswk ba 7,320 taka se. Omo se ani highest EMI. Ang gari kom khe phalwi ma maswk bui ma man maya. Ang EMI kom khe rima maswk bui ma man maya. Jodi se bui ani se gari kom khe phalwi man nung khe porman twi phadi, porman twi phai ano thabar phaidi. Yang twi yang twi ridi, waisino je tinta dantla tong ani, tinta no swkak ridi. Nangkhe ang kwpla khe tong ano taliam. Buko phungla nini dantla. Iko. Camera dokhor off khaidi. Lachio. Phunuk di kurung ya. Phunuk di. Phunuk da. Buko phunuk phaidi. Iko phunuk di. Iko. Nukha da? Ni record keb subi me ko hai. Keb subi me ko record no. Ang kom khe phalima maswk kebo phalima eko. Asa asa eko ta kom khe phalima nai. Asa khe khe swngliya ba asa nangliya. Anse teisa kom se phalima nglang khe bo asle tang phaijini hwno lab kwrwi sa bole. Ani mung kha Jyotish Debbarma. Ani phone number wngkha 9366158025. Norok Maruti Suzuki ni gari tam nang, ano phone simi khaidi. Nangkhe norok phaimaya khe ang home delivery phone rinai, nogo tuni rinai norokno. Nangkhe phaima hwnkhe showroom thai phano gari twlang thangmano norok. Gari obab kwrwi, gari norok tam tam nang, naini bidi kok kwbangma yango Eeco tongo, wa yango pura kwbangma norok jana nango, norok contact khlai mano, je kunu colour nai mano norok ani thani. Pura kwbangma norok gari, norok je hamjakmani norok gari twlang mano, yango tongo Dzire rok tongo, black colour mo. Omo down payment kom rwlang kheno malangai EMI kom nwngnai. Yango tongo Brezza, Brezza rok tongo, Eeco rok tongo. Yang WagonR. Aswk hachalo thaya karwi norok, yang gana gini rok ni hwnkhe Udaipur o nai mano. Jodi yang Agartala side ni hwnkhe Agartala o nai mano norok gari. Jodi norok ni thani customer tong hwnkhe norok ano customer rohorwi mano. Norok ni bagwi kaisa tongnai gift tongnai, je customer rohornai boni bagwi gift rinai ang bongno. Norok aswk hachalo thaya karwi Udaipur o nai mano, nangkhe Bisramganj o nai mano, Agartala phano nai mano, norok tinta jaga nai mano. EMI kom kheno malangnai norok. Gari bo dam kom kheno malangnai. Khe khajang thangwi bosong thangnai maso onek mar khe kutukjak kha obo. Nwphan showroom da, nini jati gusni showroom da hinwi nai. Kom khe phalna bagwi je kom khe phalwi manai rok salai sao. Borok khe bo khlaio. Norok jodi no bono proman naina muchung kha hwnkhe bini yak twi waisa gari painai di. Kom khe phata phal phalya. Hisab sim phan nainai di ta. Hai khe saiman paina nangya. Bini hisab nakha hwnkhe bono swngkha hwnkhe no kom khe phalwi de man manya. Chwng saiman thanai. Hwnkhe khajang thangwi bosong belai borok kaham chini Tiprasa no manthung mankha hwnkhe chini Tiprasa rok joto no bini yak twi jodi gari paikha hwnkhe chanai bini bo hamnai norok ni bo safety tongnai. Khe tini bike song sinai jotono no hambai.